31 Mart yerel seçimlerinde Konya'nın Doğanhisar İlçe Belediye Başkanlığı'na seçilen İhsan Öztoklu uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Konya'yı üzüntüye boğan olay sahura yakın saatlerde yaşandı. İddialara göre Başkan İhsan Öztoklu, billboarddaki afişinin yırtılması üzerine Başköy mahallesine gitti. Afişlerin yırtılmasıyla ilgili bilgi almaya çalışan Öztoklu, önceki dönem belediye başkanı Abdullah K'nin oğlu Abdurrahman K tarafından bıçaklı saldırıya uğradı. Çevredekilerin ihbarı üzerine İhsan Öztoklu ambulansla Ilgın Doktor Vefa Tanır Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kalbine bıçak darbesi alan Öztoklu yapılan müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Yaklaşık 3 saat boyunca tüm müdahaleler yapıldı. Şu an ben ameliyathaneden geliyorum. Doktorlarımızdan aldığımız son habere göre kalp cevap vermiyor. Devam ediyor ameliyat. Devam ediyor arkadaşlar. Ediliyor zaten. Ameliyat devam ediyor arkadaşlar. Yok. Herhangi bir Cevap vermedi. Cevap yok. Arkadaşlar. En son alınan karar, doktorlarımızın aldığı karar. Başımız sağ olsun. Haberi alan Başkan Öztoklu'nun yakınları ve çok sayıda vatandaş hastaneye akın etti. Şimdi bana 2 kişi yardımcı olacak, içeri alıyorum. Geri kalan dışarı. Olayla ilgili cinayet şüphelisi Abdurrahman K ile 31 Mart yerel seçimlerinde İyi Parti Doğanhisar Belediye Başkan adayı Abdullah K ve kardeşi Osman K gözaltına alındı. MHP Konya İl Başkanı Murat Çiçek de olayın takipçisi olacaklarını belirterek Öztoklu'nun ailesine başsağlığı diledi. Şu an zaten hepsi göz altında. Herkes burada. Acımız büyük, hepimizin acısı büyük. Hepimizin acısı büyük. Bu muydu lan başım? Bu muydu lan? Başınız sağ olsun arkadaşlar. Hepimizin acısı büyük. Bu muydu lan? Hastanede Öztoklu'nun vefat haberini alan yakınları ve sevenleri gözyaşlarına boğuldu. Cumhur İttifakı'nın MHP'li adayı İhsan Öztoklu, 31 Mart yerel seçimlerinde Doğanhisar Belediye Başkanı seçilmişti.